لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. Penyebab nyang keunam, santri han ék didong di dayah gara-gara pajoh atra hareuem. Gara-gara pajoh atra hareuem. Han ék tadong di dayah, gaji bèk le atra hareuem geutanyoe. Pinah atra hareuem. Meunyoe beutôi nyan atra hareuem bèk pajoh, jangan mengkonsumsikan haram. Karena meunyoe atra hareuem dalam badan, persis lagèe dalam meuruwa na geureupoh, tasak aneuk manok, na tinggai? Hana, igusuk lé meuruwa. Ha, igusuk bak ulèe meunoe ipeugöt lé meuruwa. Ha, meunoe ipeugöt lé meuruwa. Nanti pajoh sineuk-neuk. Ha, nyang keu nyang peureuseh. Nyang peureuseh na peue? Tamsilan. Nyang basa Aceh peureuseh geukheun. Bèk basa Aceh gadôh. Ban sigoe jeuet basa Indonesia. Basa Indonesia pih lagak raya, ôn leubuk ôn lebai. Nomor 7, jangan sering woe u gampông. Hah? Jangan sering woe u gampông. Bèk na peucicap aneuk miet sampéng rumoh. Teungku, lakèe idin siat woe u gampông. Peucicap aneuk manyak sampéng rumoh, tateujeuet lakèe idin tawoe tajak ngieng. Na seudeh ureueng ah? Na seudeh? Seudeh. Hana meupupu lé, imeubungong drin pih tawoe. Na ipeugöt aspal bak jalan pih woe tanyoe. Tajak ngieng moto beko, tajak ngieng moto krok, glider. Cukôp sakét ureueng lagèe nyan na. Meumupu masalah pih ka lé tawoe gampông. Nyan. Nyan jeuet lagèe nyan. Nyan watèe woe meulanggar sabé lôn kalon. Woe padum uroe, dua uroe, geubalek 2 buleuen. Nyan ileumèe nyang kana beurokon sideungoh, watèe geuwoe dari nol lom, asah lom lé gurèe tra-tra thot. Nyan. Meusala bak geuduek hana meuningkat jeuet teuh. Pane meuningkat man? Tajak beuet dalam sithon, dalam sithon watèe jih 12 buleuen. Na i gampông teuh taduek meu 6 buleuen. 6 buleuen i dayah. Dalam sibuleuen lhèe goe woe gampông. Ya. Nyan jitrép-trép nan woe. 15 uroe. Lagèe ureueng meuhé, sileuleu ureueng meuhé 15 uroe 15 malam. Nyoe sileuleu ureueng woe gampông. 15 uroe 15 malam. Nomor le tacok. Berarti 15 uroe i dayah, 15 uroe i gampông. Peureuseh geuh ureueng inong meuhé nyan. Kiban cit nyang göt, nyang siuroe simalam mantong. Memang nyoe ka peunteng that. Woe ju siat. Singoh tabalek ju lom beujujur. Nyan singoh adak talakèe kali keudua mudah pih gurèe bak geubi. Karena ureueng jujur. Tapeucaya ureueng lagèe nyan karena jujur.